kaks aastat on küsitud, et kus lukuga pused on. Vaadake. Siin nad on. Meil on teisipäev õhtu, kell on 10, homme kolmapäeval on meil Tondirabas suur mäng ja me tegime Allaniga siukse plaani, et me viime rahva saali. Ja näitame kõike, mida me homme siis teha saame. Alustame siit fännialast, särgid, puisad, sallid, nokamütsid, autogrammidega pallid, kõik asjad on olemas. Eriti lahe asi, mida te teha saate, on oma nimega, või mitte oma nimega tähendab, aga oma lemmik mängija nime ja numbriga mänguvormid. Lisaks on meil siuksed replikavormid, mis on nagu siis T-särgi kujus, kus samamoodi nimi, number pannakse selja peale. Ja oleme edasi. Veige kossusõber teab, et tänavuse loojal on meil uus äge partner Burger King, kellega igal mängupäeval saad pileti või hooajakaardi ettenäitamise siis 10% soodustust. Mis meil siin veel on, see on siis üldala, kust inimesed tulevad sisse sealt. Nagu te näete, kõik on veel ehitamisjärgus. 3 päeva oleme 12 tundi töödanud, natuke enam veel, et homme oleks kõik ideaalne. Teil on võimalik jätta garderoobi riideid. Maksta saab kaardiga suralahas, garderoobi hind on 2 eurot. Siin on erinevad sissepääsud. Siin, kus need mustad kaardinad on, need me kõik tulevad ilusti lahti, saate oma sektoritesse minna. Nüüd me jõuame ühte väga ägedasse siukse fänniaktiviteedi kohta nagu Delfisse, kus saate VR-brillid pähe, saate vaba viskeid visata, auindu võite loosiratast keerutada. Tagantpoolt paistab meil, kui sa näed siit, tuleb meie alati äge ja mõnus Karupea Puhhi lasteala, kus siis batuut, muidugi me puhume ta täis, paneme tööle, kui inimesed saali tulevad. Vasakul näete jumpisi, mis lapsed saavad mängida ja erinevad muud tegevused. Siin on joonistamisnurk ja nii edasi, et kõikidel, kes saali tuleb, oleks nagu hea kogemus. Toitlustuse koha pealt meie hea partner Kooker tuleb siia panniga, saab magusaid pannkooke, saab soolaseid pannkooke. Siis meie hea sõber Noko on, tuli täna alles välja uue joogiga, uue maitsega, mis on siis Juicy Melba. Kõik, kellel huvi on, seda maitset proovida, tulge läbi. Siin on Noko putka, saate vitamiinmelli Nokosi, Bear Bells, proteiini, šokolaade. Nii, liigume siis edasi. Saalil on nagu põhimõte on lihtne, te teete ringi peale, siin on toitlustused, erinevad aktiviteedid. Igas saali nurgas välja arvatud sissepääs on siis WC-d, kus te lähete trepist alla ja suured WC-d meestele ja naistele. Nii, B3 sektor, jätke meelde, siin on Pöide ja Pruulikoda, kes on ka meie VIP-sektori ja VIP-ala nii-öelda nimisponsor, kelle ahju õun sai mingi tunnustatud joogi auhinna, siis õlut, limonaadi, kõike saab siit. Natuke oleme jätnud ka siukest hoki- ja uisutamise maiku siia saali, aga oleme üritanud võimalikult suure korvpalli sündmuse jaoks siis selle saali üles ehitada. Siin on erinevad VIP-ruumid, nagu näete, uste peal on juba sildid, kes on need ära ostnud. Hetkeseisuga on veel üks VIP-ruum vaba. Need on siis üksed väiksed loosid, 7 inimesele, oma WC, oma külmkap, meie poolt väiksed joogid, söögid ja saate rahulikult seltskonnaga vaadata. Siin on meil teisel pool areeni, siis on teine pöide, putka, kus saab samu tootid nagu eelmine kord. Siin on neil ka külmikus välja pandud, et kes veel ei tea, siis pöide tuleb uue joogiga välja, mis on siis apelsin, et saate kõik tulla proovida, kuidas on pöide tai apelsini maitseline jook. Nii, nüüd me liigume edasi, kus on need suuremad VIP nii-öelda ruumid, et lähme vaatame ühte siia sisse ka, et meil nimisponsor Gramo oma töötajate ja partneritega tulevad siia, et siis me saame vaadata, milline vaade neil avaneb ja mis siin nagu nii-öelda tavainimeste, mis siin toimub, kuhu tavainimesed võib-olla ei pääse nii lihtsalt, et
VIP-ruumid on olümpiamängude järgi nimetatud, see on siis Ateena. Me astume siit sisse. Siis me näeme, et siin VIP-ruumis on vaade, aknad käivad kõik lahti. Paneme tule ka põlema, siis on vähe parem. Mõnus vaade väljakule. Täidetud külmkapp. Vesi, WC, telekas, kõik on olemas, et siin seltskonnaga head aega veeta. Nii, liigume edasi. Kokku on neid suuremaid VIP-ruume on 3 tükki, väiksemaid VIP-ruume on 7. Ja üleval on, kuhu me varsti jõuame, on meie alati mõnusa õhkkonnaga pöid ja vippale. Et seal on küll ehitustööd on igal pool saalisel pooleli, kuigi homme on juba mäng, aga uskuge mind, kui te kohale tulete, siis on mõnus elamus ja kõik on nii nagu olema peab. Nii, siin nurgas me leiame raba kaasa, tervislikud mõnusad, hea maitsega poolid, kes tähele paneid siis mängueelse päeva treeningu lõpus meie mehed sõid neid suurima isuga, et kindlasti tasub siit läbi tulla, omale väike suupiste haarata. Aga ma ütlesin, WC-d on igas nurgas välja arvatud siis see, kus on pea sisse pääs. Nii ja nüüd me jõuame oma tuuriga VIP-alasse. Et VIP-inimesed, VIP-kaardi omanikud, VIP-kutsetega inimesed, VIP-pileti ostnud inimesed, sisenevad siit uksest, saavad omal käepaelad kaardi ette näitamisel ning liiguvad edasi siis pöide VIP-alasse. Pöide VIP-alasse saab minna nii tribüünilt käepaelaga kui ka siis liftiga. Siia tekib, kes veel ei näinud, on fännpoe vastu, tekib siuke poolsi ala, kus nad siin erinevate toodete ja asjadega tulevad müüma, kus saab erinevaid asju võita ja nii edasi. Et fännide peale oleme väga palju mõelnud, et kogu see üritus tuleks nagu võimalikult äge, võimalikult suur, et te olete need, kes meid inspireerivad seda asja võimalikult hästi tegema. Nii. Lähme liftiga üles. Selle pöide VIP-ala nagu ametlik nimetus on Tallinna VIP-ruum, siis kui teised olid teiste suurlinnade omad. Lift võiks töödata ka vahepeal. Siin kõik asjad on ära kiibistatud, käid kaardiga, saad vaadata. Nii, moments later. Jõuame me VIP-alasse, kus käivad kuskil tuled. Nii. Siia tekivad erinevad toitlustuskohad, siia tulevad meie koostööpartnerite Värska, Pöide, Noko, tooted külmikusse, väike õllekraan. Siin saate seltskonnaga või sõpradega veidi juttu ajada, vaadata mängu ja lihtsalt nautida õhust. Mis õhustiku? Mis õige sõna on? Olustiku, meeleolu. Nii. Kui sa oled oma mängueelsed toimingud ära teinud siin, siis sa saad tulla mängule. VIP-idel on meil ette nähtud siit järgmised kaks sektorit, mille nimesi ma siit praegu kuskilt ei näe, aga olid A3 ja A4. Hooajakaardid on VIP-kaartide sektori kõrval A2 sektoris. Kes on kohaga, kes ei ole, need me sildistame ära siis vastavalt vajadusele. Nii. Kui nii-öelda ring on peale tehtud, siis lähme vaatame, kus meeskonnad toimetavad. Sinna päris iga üks ei pääse, piletiga ei pääse, kaardiga ei pääse. Tuled kustu. Ja siin on, kui meil esimest korda tutvustati seda loosi, siis selle loosil on siuke tore üüdnimi ka, et see on Savisaare loos.
siin me oleme siis nulltasandil, kust sportlased sisse tulevad, treenerid ja siin kõrval on kaks jäähalli, mida siis majandatakse igapäevaselt, et ka muud töölised käivad siin. Nii, kas ma rääkisin sinuga telefonis enne? Jah, iga väga pestan. Okei, okay, sorry. Nii, lähme siit edasi. Siin on need Arturi videost teada tuntud kuivatusruumid, mida võibolla nii hästi näha ei olnud. Võibolla saad siit kuskile vahele sisse ka piiluda korra. Nii. Nüüd oleme jõudnud siis nii-öelda meie aladesse. Esimeses riietusruumis on meil turvamehed, lavakohtunikud, vabatahtlikud, pallipoisid. Ja siis on meie meeskonna riietusruum. Nii. Meeskonna riietusruum, tuled lähevad ilusti põlema. Oleme teinud võimalikult koduseks siin. Erinevad asjad Kalevi spordihallist toonud, midagi juurde loonud, et kõik see oleks võimalikult mõnus mängijate jaoks ja võimalikult mugav. Suur pluss on see, et nagu Arturgi mainis oma videos siin, et garderoobid on suured, kõigil on oma isiklik ruum. Kellel on siin oma juissi tooted, kellel on siin oma tossud, Google on siin natukene soojakreemi. Priit ja Henriette toimetavad siin erinevate asjadega, massaasilauad, dekar, game ready, kõik on nagu olemas, et mängeid siis, ma ei tea, ravida või? Hoolt kanda nende eest. Nii, ja nüüd kui me edasi liigume, siis me lähme korra vaatame treenerite ruumi. Treenerid on mängijate kõrval. Treenerite ruumis on... Treenerite jaoks on elu tehtud selliseks mõnusaks, mugavaks. Nüüd oleme siin head toolid, kus nad saavad arutleda oma plaani pidada ja piisavalt ruumi kõige jaoks. Ja kui näha, et siis keegi treeneritest on oma rabakaasa toidukotti ka siia jätnud, et küll ta siis on valmis. Nii. Nii. Siit edasi tulevad vastasvõistkonnad, kohtunikud, esinejad, kõik muud asjad, et need on täiesti tavalised garderoobid, et samasugused, aga erinevat värvi toolidega. Nii. Ja nüüd lähme siia, kus siis kogu action toimub mängu lõpuks. Peaareen. Kalevist oleme toonud siis oma VIP-lounge'i tekitanud siia. Tool on vaja natuke sättida. Siin on courtside esimene, courtside teine rida. Siis kui nüüd see hall transformeerus siis jäähokihallist nii-öelda korvpalliväljakuks, siis me tekitasime või leidsime üks ägeda koha, nagu on courtside kolmas rida. Kergelt kõrgendatud, saad istuda, vaadata, selle kogule kogemusel nagu lähedal olla veel lähemal kui teised. No. Et kommentaatorite boks tuleb siia keskele. Siim ja Kristo ja Priit arvatavasti on siin stuudios, saavad siin stuudiot teha rääkida. Mis meil siin veel on? No? Meeskonnaalad, meediaala. Seal on meie asjapulkade jaoks kaks rida, seal panime mõne reaga Jolet Basketi asjapulkade jaoks. Ja nii on. Eks see siukse mängu korraldamise lühikese ajaga ongi keeruline ja raske, aga ma loodan, et kõik, kes siia tulevad, jäävad oma nagu kogemusega rahule, saavad hea elamuse, saavad väärt spordiürituse. Meie eesmärk on olnud alati teha võimalikult hästi asju ükskõik. Millised võimalused meil selle jaoks on, et loodetavasti on tegemist ühe klubispordi ägeda müüritusega teie elu jooksul. Pileteid on natukene veel saadaval.
Kui te vaatate sinna üles, siis on natukene seal sektoris on saada, natukene on teisel pool sama, et need nurgad on ka vist läinud, et kuna siin 12 tunniste tööpäevade jooksul arvuti taha praegu saalis väga ei jõua, on vaja edasi tagasi asju igal pool teha, siis uuendame teid oma sotsiaalmeediakanalites, kus te meid jälgida võiks. Et, lähme vaatame korra viimase asjana, näitame ühe pulli asja veel, mis me siin saali ehitades leidsime. No. Lihtsalt vahemärkusena, siia kes, no, kui te vaatate, väljak on hästi puhas, põrand on pärit Unibet Areenalt, samaga millega koondis mängib, lihtsalt homseks tulevad siia meie kleepsud peale, mida me siis täna öösel hakkame tegema. Ja see pullid asjad, millest me räägime, on siin. Tulid ka müüki siuksed meeskonnatagused piletid, 5 kohta ühes boksis on tegelikult on need hokki, jäähokki nagu karistusboksid. Aga siit vaade, see on põhimõtteliselt nagu NBA-s istud treenerite ja lauakohtunike vahel, saad vahetud elamust ja võib-olla mõne nipi, kuidas korvpalli mängu võita. Mina olen Allan ja näeme homme. Peace out!